Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Йӕ хъайтардзинады тыххӕй цӕуынц легендӕтӕ. Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины райгуырдӕй рацыд 105 азы. Парламенты дзырд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладыл. Сӕ тӕмӕны сты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Знауыры районы хӕрзарӕзт кӕнынц парк. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ фыццаг хатт хайад райстой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 73 азы сӕххӕсты цытӕн Донецкы ӕфсӕддон парады. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады парадон дӕлхай уыд фыццаг ӕмӕ нырма иунӕг фӕсарӕйнаг ӕфсӕддон дӕлхай, кӕцы хайад райста Донецкы ӕфсӕддон парады. Донецкы Адӕмон Республикӕйы тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ иумӕ парады цытджын маршӕй рацыдысты сӕдӕйы бӕрц хуссарирыстойнаг ӕфсӕддоны. К трибунам подходит парадный расчет сводного подразделения Южной Осетии. Во главе колонны командир горнострелкового батальона подполковник Мираб Дагузов. Флаг Республики Южная Осетия несет выпускник Северокавказского Суворовского училища лейтенант Автандил Гигалаев. Ассистенты: заместитель командира роты специального назначения Республики Южная Осетия капитан Асхар Джиоев и начальник штаба мотострелкового батальона Республики Южная Осетия капитан Феликс Плиев. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтар Хъоцыты Константины райгуырдӕй рацыд 105 азы. Уый цытӕн мысӕн акци уагъд ӕрцыд хъайтары цырты раз. Дзырд цыд йӕ царды тыххӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константин Георгийы фырты райгуырдыл 105 азы сӕххӕсты цытӕн абон ӕнусон арты раз Кады аллейӕйы уагъд ӕрцыд йӕ цыртыл дидинтӕ сӕвӕрыны цытджын мадзал. Уырдӕм ӕрбацыдысты хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь, культурӕйы министр Зассеты Жанна, Хъоцыты мыггаджы минӕвӕрттӕ, хъайтары хиуӕттӕ, Хъоцыты Константины номыл горӕты дыккӕгӕм гвардион астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, сӕ директор Ольга Михайлидимӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ дӕр. Ӕмӕ хӕстонтӕ рӕстӕг тохӕй куы не Хъоцыты Константин Георгийы фырт райгуырд стӕм майы Мифарасы 13-ӕм азы. Уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, Советон Цӕдисы ӕфсӕддон денджызон флоты ӕртыккӕгӕм рангы капитан, Советон Цӕдисы хъайтар. Хӕсты уыд йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Командӕ кодта Сау денджызы фыццӕгӕм бригадӕйы торпедон катерты къордыл. Хайад иста Одессӕ, Севастополь, Новороссийскы хъахъхъӕныны, Керчы десантон операцийы, Хъырымы ссӕрибар кӕныны сӕрыл тохты. Сегодня сюда пришли родственники, близкие, вы, школа номер 2 и руководство республики. Сегодня на этом митинге мы бы хотели еще раз, чтобы вы поняли и еще раз посмотрели, может быть, на этот бюст и для себя решили. Есть люди, которые своим подвигом, своей жизнью открыли дорогу будущему, нашему с вами будущему. И человек тогда остается человеком, если память у него жива. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик бахатыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕм, цӕмӕй стыр цытимӕ хӕссой се скъола цы хъӕбатыры ном хӕссы, уый кад. Радзырдта Хъоцыты Константины хъӕбатырдзинады фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, мах алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй зона ӕмӕ хъуыды кӕна, не мзӕххон тохы быдыры цы стыр хъӕбатырдзинад равдыста, уый. От имени президента и фамилии Кочиевых и детям, что вы чтите и держите вот этот память. Будьте достойны и носите гордое звание школы, которая носит название имя Героя Советского Союза Константина Григорьевича. Хъоцыты мыггаджы минӕвар Хъоцыты Сергей сӕрыстырӕй ӕрдзырдта не мзӕххоныл. Настолько его боялись, что немцы уже предупреждали, когда отправляли транспорт в море, предупреждали: осторожно, впереди Кочиев. По таким заголовкам в преддверии 20-летия Победы, я как раз учился в школе, был вашим ровесником. И в вечернем Тбилиси, если раскрыть вот газету полностью, так, то внизу была статья на все обе полосы. Так и называлась «Осторожно, впереди Кочиев». И в течение 2 недель эта статья выходила с описанием подробно и всех его подвигов. Ну, скажу вам еще один маленький такой в моей жизни. Когда учился в школе, я принес эту газету в класс. И с какой завистью на меня смотрели мои одноклассники, что у меня есть однофамилец, дядя, как они называли, герой Советского Союза. Я гордился этим, естественно, тогда тоже. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у нӕ республикӕйы сӕ хъайтартӕн ахӕм стыр кад кӕй кӕнынц, уый, загъта Хъоцыты Константины хӕрӕфырт Пухаты Иринӕ. Мы всегда вспоминаем этот день, но в таком масштабе его никогда не отмечали. Спасибо вам всем большое. Ребята, я желаю вам быть здоровыми, сильными, чтобы вы не помнили о том, что вы закончили вторую школу, которая носит имя Кочиева Константина Георгиевича, что он был настоящим героем. Хочу добавить своим ученикам, чтобы вы всегда помнили фразы из песни. Всем миром, всем народом, всей страной поклонимся за тот великий бой. Помните всегда об этом. Спасибо. Хъоцыты Константин амард 1946 азы. Йӕ номыл уынгтӕ ис Цхинвалы ӕмӕ Севастополы. Нӕ уарзта хъайтарӕй куы хуыдтой, уый. Афтӕ фыстой йӕ мысинӕгтӕ рӕнхъон денджызонтӕ. Уый сымах стут хъайтартӕ, мӕнӕн та уыцы стыр ном лӕвӕрд ӕрцыд, куыд уӕ командир, афтӕ, дзырдта-иу уый. Ӕмӕ ныр мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм сӕрибарӕй ӕмӕ нын амондджынӕй цӕрыны фадат чи рхаста, уыдоны нӕмттӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фарстаты фӕдыл дзырд цыд парламенты, уырдӕм хуынд ӕрцыдысты ахуырад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕ, прокуратурӕйы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Дзырд ма цыд 2017 азы монон хъомыладон программӕ куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый тыххӕй дӕр. Парламенты уыд байхъуыстытӕ, фыццаг хатт ӕркастӕуыд фӕсивӕды ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры уагахаст ӕмӕ монон хъомыладон фарстытӕм. Депутаттӕй дарддӕр ма байхъуыстыты хайад истой ахуырады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты, прокуратурӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, скъолаты директортӕ, студенттӕ, афтӕ ма ӕхсӕнады инициативон къорды уӕнгтӕ, кӕцытӕ хайад истой парламенты сессийы рабадтытӕй сӕ иуы ӕмӕ раразмӕ кодтой хъӕппӕрис, йӕхи ӕмбӕлон ӕгъдауӕй чи нӕ дары ӕмӕ йӕ начи чи худинаг кӕны, уыдоны бафхӕрыны фӕдыл. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд скъоладзауты хайадисты инцидентты фӕдыл, кӕцы видеонывтӕ ӕрзылдысты ӕппӕт социалон хызӕгты дӕр. Парламентон байхъуыстыты нысан ссис, цӕмӕй дзуаппытӕ райстаиккой ахӕм фарстытӕн: барадон механизмтӕ ис ӕви нӕ, ӕхсӕнад йӕхи куыд хъуамӕ дара ахӕм инцидентты рӕстӕджы, ӕмӕ куыд бахизӕм нӕ ӕхсӕнад ахӕм архӕйдтытӕй. За духовно-нравственной программе, я знаю, что в прошлый раз многие связывали воспитание детей и программу духовно-нравственного воспитания, государственную программу. Хочу вам сказать, что ни одна программа нам детей с вами не воспитает. Если говорить чисто хронологически, я начинаю с самого простого, с логики, то данный факт, произошедший 1,5-2 года назад, не может никак быть ответом на работающую программу, которая вошла в действие в сентябре 2017 года. Это первое. Насчет финансовых вложений. Мы вкладываем миллионы. Мы вкладываем 39 миллионов за 3 года работы программы. Если вы сравните с другими государствами, то это малая толика того, что крайне необходимо в образовании. И деньги – это не воспитание, деньги – это создание условий для воспитания. Парламент раразмӕ кодта фарст монон хъомыладон программӕ реализаци кӕныны фӕдыл, кӕцы ист ӕрцыд 2017 азы, цахӕм мадзӕлттӕ ист ӕрцыд йӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты. Что касается официальной реакции исполнительной власти. Если мы не сообщаем о том, что по идентично формуле ТАСС сообщает, Министерство образования осуждает на телевидении, в газетах и в прессе, это не значит, что Министерство образования не реагирует. С первой же секунды были приглашены сотрудники городской прокуратуры, как только мы об этом узнали. В результате совместной беседы выяснилось, что идет следствие. Естественно, там, где идет изучение вопроса и дела, о наказании, вы сами прекрасно понимаете, наказание бывает только после того, как есть факты, подтверждения и так далее. Что мы узнали? Что данный факт был, ну, совершен, не могу сказать, но то, что произошло, это было 1,5-2 года назад, о чем нам точно сказали. И что ведется, еще раз повторяю, расследование, и нас бы попросили быть осторожнее, то не заявляя на телевидении, тем не менее мы работали с этими детьми. Каситы Натали размӕ кодта ахӕм фӕндон, цӕмӕй ӕркӕсой монон хъомылады ӕртӕ вариантмӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын хъӕуы сӕйраг закъонмӕ. Дыккаг та уый, ӕмӕ сног кӕнын хъӕуы скъолаты ӕхсӕнадон патруль. Ӕртыккаг та у, цӕмӕй парламент ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ фембӕлдтытӕ ӕмӕ беседӕтӕ уадзой скъоладзаутимӕ. Кусын хъӕуы ныййарджытимӕ дӕр. Видеоӕрмӕджы хайадисджыты арвыстой скъолатӕй. Сӕ ныййарджытимӕ ацыдысты Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ иннӕ скъоладзауты ныййарджытӕ нӕ разы кӕнынц, сӕ сывӕллӕтты ма уыцы къластӕм ӕрвитой, ууыл. Я понимаю, что вам может быть тяжелее всех абсолютно значит, директоров, которые присутствуют сейчас здесь. Прекрасно вас понимаю. Но еще раз говорю, что с подобными проявлениями нужно бороться, на мой взгляд, исключительно решительными методами, а то бы мы сейчас не сидели и в бессилии все друг на друга здесь не смотрели. И представители значит, исполнительной власти, силовики, законодатели, когда мы ничего не можем сделать. Мы ничего не можем сделать, а тем не менее такое происходит. Парламентон байхъуыстыты алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ хъуыды зӕгъынӕн, фӕндон раразмӕ кӕнынӕн, цӕмӕй не хсӕнады ахӕм цаутӕ фӕлхатгонд мауал ӕрцӕуой. Хатдзӕгтӕ саразгӕ рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй алчидӕр парламентмӕ бахата йӕ хъуыдыимӕ ӕмӕ ӕрцӕуой иу хатдзӕгмӕ. Большая просьба вот представить свои предложения в парламент и давайте улучшим, давайте изменим, давайте ужесточим наше законодательство, чтобы наперед, еще раз говорю, люди, которые, не дай бог, и вот эти случаи еще будут, шамя зоны, вот четко, вот конкретно будет вот такое наказание, как конкретно будут такие вот последствия. Четхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Къостайыхъӕуы цады алыварс территорийӕ хӕрзарӕзтадыл архайынц Тедеты бинонтӕ. Уыдон доны ауагътой кӕсаджы мыггӕгтӕ дӕр. Ис сӕм бирӕ фӕндтӕ. Уыдон фӕдыл радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйӕн. Къостайыхъӕуы цад ӕнӕгуырысхойӕ рахонӕн ис Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу. Бирӕ рӕстӕг уыд ӕнӕхъусдард цӕрджытӕй фӕлладуадзынмӕ йӕ былмӕ уадиссаг цӕугӕ дӕр ничи кодта. Кӕд цады алыварс территори арендӕйы ист ӕрцыд, уӕддӕр дзы йӕ раздӕры хицӕуттӕ улӕфӕн бынӕттӕ нӕ сарӕзтой. Цады алывӕрстӕ кӕрдӕджы бын фесты, йӕ дон дӕр иу уыд чъизи. Фӕлӕ 2 азы размӕ цадмӕ сӕ хъус дарын райдыдтой Тедеты бинонтӕ. Йӕ алыварс территори йын сыгъдӕг кодтой хӕмпӕлгӕрдӕгӕй, къутӕртӕй ӕмӕ цардуагон быронӕй. Сӕхи тыхтӕй йӕ ӕркодтой ӕмбӕлон уагмӕ. Фарон та дзы ауагътой къарп ӕмӕ къарасы кӕсаджы мыггӕгтӕ. Хлебокомбината кержи лосен через день 10 булочек возвращивави. مثلا اوی کالم من катамарал спадам مثلا кала. Кормим их. Цештерujистем, бер нодемен der пайда ujist. Ir bes нахи интересен der хуна нестевам. Ir мене وتهودون الكوسن فايناجتم شمسن بوند تسارازم. وجو лостун قدر مثلا сарожа مثلا культурне батчист. Цады территоримӕ бацӕуыны аргъ у 100 сомы, уырдӕм хауы кӕсаг ахсыны аргъ дӕр. Афтӕ ма бынаты балхӕнӕн ис кӕсаг ахсынӕн цы хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ. Цады ис катамарантӕ дӕр ӕмӕ уыдоны ленкгӕнгӕ кӕнӕн ис кӕсӕгтӕн ӕмӕ дзы арӕх цы тӕхаг мӕргътӕ вӕййы, уыдонӕн дӕхи къухӕй бахӕрын кӕнай. Ам сатӕг уӕлдӕфмӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, ис дзы беседкӕтӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат ӕмӕ цалдӕр хуызы та хӕдзарон цӕрӕгойтӕ. Ардӕм ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон уыдонӕн хӕринаг раттын ӕмӕ семӕ къамтӕ сисын дӕр. Тедеты Василийы ныхӕстӕм гӕсгӕ цадмӕ дон цӕуы Тъбет ӕмӕ Къостайыхъӕутыл. Цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ бырон калынц донмӕ ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зиан хӕссы кӕсӕгтӕн дӕр ӕмӕ нӕ алыварс ӕрдзӕн дӕр. Адӕммӕ ӕз хӕуи тыххӕй дӕр нӕ мӕ шас сыгъдӕг дӕр уа, уыйас хуыздӕр нӕу нӕхицӕн. Ерынджыр тӕссит косывӕрдтам, фӕлӕ уый фаг нӕу. Ерын Тъбетӕй не то Цъунарӕй нӕ, мӕ хӕуду нал райсом дӕр вӕййын чижок. Мӕ ниппырын байдам хӕуше бутлаттӕ шеддӕр голджы теттӕджы фӕ калам бай. Мӕ кӕд гӕнӕн ис уӕд адӕмӕй бамбарой, ну, хамджы нӕ хӕг нӕ улӕфа, нӕ хӕгджы нӕ ноям. Мӕ джисты, допустим, куы фенай, мӕ тходын эдуджени. Мӕ шас сыгъдӕг дӕр уыйас нӕхицӕн уыджени приятный дӕр. Тулдджын ӕмӕ Мугуты хъӕуы цӕрджытӕй уыцы донӕй чи донхӕр кӕны, уыдонӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц, зӕгъгӕ сӕм дон нал хӕццӕ кӕны. Мах бахатыдыстӕм Тедеты Василимӕ, цӕмӕй нын уавӕр бамбарын кӕна. Чидӕриддӕр нӕм ӕрбасӕн байда, мӕнӕ ежаг кувӕн байда, ерын, ерын дӕр ӕрдӕгыл сӕу дон. Никуы сын уыди ахӕм проблема, руцын ма раттӕм дон. Мах, махӕн уый бар ничи радта, мӕ населени сӕхгӕнӕм мӕ сын дон ма раттӕм, уыцы проблема джы нӕ уыди. Любой момент дӕр ӕрбасӕуынч, раттӕм сын дон, нӕуи дӕр сӕу постоянный. Тедеты Василий ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕны цады территорийыл кафе бакӕнын ӕнӕ карз нозтытӕй, цӕмӕй улӕфджытӕн сӕ бон уа сабырӕй сӕ рӕстӕг арвитынӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Куыст цӕуы Знауыры поселочы культурон объекты арӕзтадыл. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц поселочы парчы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны бынӕттон администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой поселочы парчы хӕрзарӕзтадмӕ. Ӕвӕрынц дзы ног плафонтӕ, фӕнд кӕнынц хъеллаугӕнӕнты нымӕц дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Парчы хистӕр кары адӕм дӕр ӕмӕ фӕсивӕд дӕр фервитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг, архайынц дзы спортӕй дӕр. Поселочы цӕрӕг Гӕбӕраты Сограт банысан кодта, фӕстаг рӕстӕджы стыр хъусдард здӕхт кӕй цӕуы районы хъӕутӕм. Арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ, ифтонг цӕуынц нуазыны донӕй дӕр. Ӕппӕт ацы уавӕртӕ ӕвӕрццагӕй ӕндавынц цӕрджытыл. Кокаса ир мохмӕн, мӕнӕ горӕт, Ялварс хасавӕд, мӕхӕдӕг дӕр зӕролыг дӕн, фӕлӕ гыццыл сывӕллӕттӕ велосипедӕй ялварс хызгилын байдауынц, ӕд мын тыхджын хызгун. Ялварс хазилӕй сӕ бӕх хорз хъалсыгъдӕй дӕр. Уым иттӕмӕ кӕсы ӕхсӕв дӕр ма фӕнды, уым дон раддик алы ран. Фӕлӕ дӕр ам дӕр ам дӕр ахӕм ӕгъдау сты. Стӕй дӕр фӕрсмӕ хъӕутӕм, фӕрсмӕ хъӕутӕ алы хъӕумӕ дӕр ис фӕндаг арӕзт. Коренной житель Цнелице, Кусталка. Мӕнӕ уыдзӕн асфальт фӕндаг. Афтӕ Локонамӕ дӕр, афтӕ уалӕ Зиулетмӕ дӕр. Ам ахӕм удобство нӕ уыди. Ахуызӕттӕ нӕ уыди, ӕзуӕртӕ узӕттӕ нӕ уыди, хъазӕнтӕ, фӕлӕ ерын нӕ кӕсы, лӕгы зӕрдӕ сӕ рухс кӕнал сӕмӕй алыгъдӕй. Нӕумӕ хуыздӕр си ерыны фадатӕй, ерыны фагӕй. Фӕсивӕд иуылдӕр улӕфын байдон ости. 10 сахат ӕхсӕв фӕсивӕд нӕ райдыдтой. Я с ними часто тут играю. А иногда даже с Дианой играю. Диана моя сестра. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕй парк сарӕзтысты дарддӕр. Кӕд рӕсугъд уыди нымӕ парк. Ме мбӕлттим хъаздзӕнӕм. Ма уарзӕм парк хъазын, цъынды бӕхтытӕ, къачелатӕ, ноджы ма къӕдзӕс кӕнын, горкъа фӕкъӕдзӕс кӕнын. Нӕуӕг фонартӕджы аразынц. Маститӕ сараздзысты нӕуӕг качелятӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы качеля горка. Уӕлӕнгай цалцӕг ӕрцыд Лиса ӕмӕ Ожорайы хъӕуы фӕндаг. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал азылд хъӕутыл. Ожорайы хъӕуты цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы адӕм бузныджы ныхӕстӕ загътой, сӕ фӕндаджы уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕмӕ ма нуазыны доны проблемӕ дӕр скъуыддзаггонд куы рцӕуид. Ӕмӕ сын уымӕй дӕр ныфс бавӕрдта районы хистӕр Гӕбӕраты Инал. Цъус фӕстӕ куыд фӕтӕвд вӕййын байдауы, уӕд бынтондӕр басур вӕййын байдауы. Афтӕ хъуамӕ кӕдӕмдӕр фесӕуой, мӕн алыварсты чи сӕры, уыдон. Нӕ дӕттӕ уырдыгӕй хӕссой. Мӕ нӕ администрацийы хистӕрӕй курӕг стӕм, кӕд ацы доны тыххӕй нӕм цъус ӕркӕсой, мӕн исты баххуыс кӕной. Нӕуи нын цы сарӕзтой, уымӕй стыр бузныг, баххуыс нын кодтой, фӕндаг нӕм сарӕзтой, мӕнӕ рухсы тедтӕ цъусгай ивынц. Мӕнӕ ибон кӕцыдӕр хӕдзары сӕрмӕ телтӕ замикъани кодтой, уыдон раивтой стыр бузныг сӕ стӕм уыдӕттӕй. Нуазыны дон ӕмӕ фӕндӕгты проблемӕтӕй дарддӕр ма хъӕуты цӕрджыты тыхсын кӕны цӕрӕн хӕдзӕртты проблемӕ дӕр. Бирӕтӕн сты ныккӕлыны ввонг. Районы администрацийы къухдариуӕгад Арчнеты хъӕуы цӕрджытимӕ хиды алыварс асыгъдӕг кодтой быронӕй. Хиды алфӕмбла быронӕй уыд йедзаг. Фыццаг розӕй ныххызти, йӕхӕдӕг райдыдта сыгъдӕг Дифӕрсы мох дӕр колбаста фезмӕлыдыстӕм фезмӕлыдыстӕм нӕхӕдӕг дӕр ма. Мӕнӕ рафидыдта дӕлийӕ дӕр, уӕлийӕ дӕр сыгъдӕгдзинад. Ӕрмӕст ӕрмӕст ам нӕ бартам скъолайы фарсмӕ дӕр ам дӕлийӕ уым дӕр фидар уыди, Охъаза мусор Гӕбӕраты Инал ма бабӕрӕг кодта Стыр Тулдзы хъӕу дӕр. Алы хъӕуӕн дӕр ис проблемӕтӕ. Цӕрджыты фыццаджыдӕр тыхсын кӕны сӕ фӕндаджы уавӕр. Хурбоны гъӕдты рӕстӕджы фӕвӕййынц рыджы бын. Бахатыдысты районы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн дӕр. Хомыты чи сӕры, ахӕм скоростӕй росӕн байдайын, ахӕм скоростӕй. Ӕмӕ иу сахаты кӕрӕдзи нӕ уынын байдайын. Мачълеки сыстидис нӕдӕр мӕнӕ рауци, нӕ кӕсӕм шоварыстӕм смертностнӕм куыд шоссимӕ куыд. На курӕг стӕм сӕмӕйдӕйддӕр. Кӕд онеуӕй нӕ бон ницы у, уӕддӕр нӕм исчердӕм саразут. Фӕндаджы тыххӕй сын Гӕбӕраты Инал загъта, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц асфальт кӕнын. Уый тыххӕй районы бюджетӕй хицӕнгонд ӕрцыд 5 милуан сомы. Донхӕры донӕй ма ифтонг цӕуы Мугуты хъӕу дӕр. Сӕйрагдӕр нысаниуӕг абоны азылды ис адӕммӕ хъусдард, адӕммӕ хъусдард ма уый нысан кӕны уый, мӕ махӕн ӕрвылхатт дӕр кӕй вӕййын байдайы адӕммӕ хызт хъӕутӕм адӕмимӕ фембӕлд ӕмӕ сӕ проблемӕтыл фӕзурын байдайын, сӕ уыдон скъуыддзаг кӕнын. Бабӕрӕг кодтам уый Ожуро, Арчънет, мӕнӕ Мугут, Дидмуха ӕмӕ фылдӕр ошофон, мӕнӕ уый дӕр сезон ӕрхӕццӕимӕ фылдӕр зӕгъын байдайынц доны проблемӕтӕ. Доны фӕндагы проблемӕтӕ дӕр ис, фӕлӕ фыццаг вӕййын байдайы доны проблемӕтӕ. Ӕмӕ махӕн хъусдарды носиоз фылдӕр доны проблемӕтӕ сӕм скъуыддзаг кӕнӕм. Арчънеты фӕнд кӕнӕм ошиоз доны хохрозын, доны хъуыддаг саразын. Зӕгъджынӕн бузныг Анатолий Ильичӕн, нӕ президентӕн, оши проблемӕтӕ уый махимӕ иумӕ хицӕн кӕны, зоны сӕ ӕмӕ сӕ бон у, ӕви нӕ форсмӕ лӕууы. Йӕ азылды кӕрон Гӕбӕраты Инал сарӕзта хатдзӕгтӕ. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фӕбӕрӕг сты турнир Кожанный мячы уӕлахиздзаутӕ. Ӕрвылазон турнир уагъд фӕцӕуы Стыр Фыдыбӕстон хӕсты уӕлахизы цытӕн. Хайад дзы райстой 15 командӕйы. Кӕстӕр кары къорды архайӕг футболистты хсӕн фыццаг бынат бацахста командӕ Ирыстон. Астӕуккаг кары къорды командӕ Ир. Хистӕр кары къорды та рамбылдта Нӕузӕххонты уӕнджы командӕ. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Районы дӕр хъазыдысты, тынг дзӕбӕх турнир рацыдис, сӕхи бацӕттӕ кодтой тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ нӕ хистӕр Иринӕ Салинатӕ награждение сын сарӕзтам, алкӕмӕн дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ми алы раз дӕр арӕзтыстӕм, бирӕтимӕ раздӕрмӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 16 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.